Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün sentâbrniñ 26-sı, cumaaqşamı künü. Yarı geceden başlap rus işğalcileri Donbassta üç kere tınçlıq rejimini bozdı, Minsk añlaşmalarında yasaq etilgen silâ ateşine tutmalar edi. Novoluğanske ve Novotroitske tarafından duşman mina toplularını qullandı, Ukraina askerleri arasında elâk olğanlar ya da yaralanğanlar yoq. Donald Trump Volodımır Zelenskıy ile telefonen qonuşmalarınıñ yayınlanmasını muzakere etmegen. Bunı Ukraina prezidenti Amerika Amerika devlet başınen körüşüvden soñ jurnalistlerge bildirdi. Zelenskıy qayd etti ki, qonuşmalarnıñ yayınlamağa yazılı izin bermegen ve Amerika tarafı tek Birleşken Devletler prezidentiniñ laflarını derc etecek dep añlağan, amma aynı zamanda buña qarşı olmamağanını bildirdi. İsteseñiz, episi telefon laqırdılarnı yayınlay bilesiñiz, amma şahsen men, bazı vaqıtları bu kibi şeyler, laflar, devlet başları, mustaqil memleketler prezidentleri arasında qalmalı. Olar er keske ilân etilmege kerekmey. Bilesiñiz ki, geopolitika degen şey bar, nasıldır planlar ve ilâhre, amma men asla qorqmayım. Memleket içün facia ve er amerikalınıñ aqaret etilmesi, böyle Joe Biden Zelenskıy ve Trump arasındaki laqırdını tefsir etti. Öz Twitter saifesinde o, Trump Zelenskıyden oğlu Hunter aqqında taqiq keçirilmesini istegen, öz menfaatlarını devlet menfaatlarından üstün qoydı, dep yazdı Biden. Kongressni bu vaqia ögrenip çıqmağa ve Trumpnı üküm suistimalı içün mesüliyetke çekmege davet etti. Amerika demokratları Pentagonnı Ukrainağa arbiy yardımnı berilmemesini taqiq etmege davet etti. Bu aqta Twitterde senator Dik Durbin yazdı. O, Pentagon arbiy yardım olaraq 125 million dollarlıq eki tranş yollamağa azırlağanını tasdıqlağan vesiqalarnı kösterdi. Biraz soñra ise Amerika Birleşken Devletleri prezidenti Donald Trump Ukraina Mudafaa nazirligine 250 million dollarlıq yardım berilmesini toqtatqan. Memleketlerara para fondu missiyası Ukrainada işini bitirdi. İşniñ resmiy neticeleri yarın belli olacaq. Evel Milliy bank Kyiv fondunen eñ az beş milliard dollarlıq yañı devamlı işbirlik programmasını tizmek kerek, dep bildirgen edi. Kreditniñ birinci parçasını Ukraina Milliy bankını bu seneniñ soñunace almağa istey, para miqdarı eki milliard dollar olması beklenile. Memleketlerara para fondunıñ yañı başı bulgar iqtisatçı Kristalina Georgiyeva oldı. Legardnıñ halifi endi Dünya banknı baş müdiri vazifesine çalışmağanda yetiştirdi. O, Memleketlerara para fondunıñ tarihında ilk iqtisadiyatı inkişaf etken memleketten reber olacaq. Georgiyeva vazifesini oktâbrniñ birinden yapıp başlaycaq. Özü Legard da iyül ayında Avropa Merkeziy bankınıñ başı vazifesine namzet olaraq kösterilgen soñ istifağa ariza berdi. Ekvador ukrainler içün daa bir vizasız memleket oldı. Ukraina Tış işler naziri Vadım Pristayko Ekvador zenaatdaşı ile Nyü-Yorkta Birleşken Milletler Teşkilâtı Baş Assambleyasınıñ sessiyasında körüşüvde vizasız rejim aqqında añlaşmanı imzaladı. Ekvador ukrainler içün Latin Amerika memleketleri arasında 21-nci vizasız memleket oldı. Bunıñ arfesinde Ukraina Kolumbiya ile viza rejimi aqqında añlaşma imzaladı. Vesiqağa köre, Ukraina ve Kolumbiya vatandaşları 90 künge qadar bu memleketlerge vizasız çıqa bilecekler. Umumiy içki mahsulnıñ 30 faizge eksilüvi ve rubleniñ eki qat qıymetsizleşüvi. Böyle etip, 2014, 2017 seneleri Rusiyege qarşı sanktsiyalar tesiri qıymetlendirile. Al-azırda sanktsiyalar cedveline 77 şirket ve 170 kişi. Rusiye iqtisadiyatına eñ çoq zarar ecnebiy sermiyanıñ ketmesi, memleketniñ tışında aktivlerniñ buzlatması, dünya para bazarlarına yollarnıñ qapatıluvı ketirdi, amma 2018 senesinden başlap talilciler umumiy içki mahsulatnıñ inflâtsiya ve valüta kursı köstergiçleriniñ eyilişikini qayd eteler, çünki Rusiye iqtisadiyatı sanktsiyalarğa uya bildi. Ukraina ekspertleri sanktsiyalar cedveliniñ keñleştirilmesine dair teklifler azırladı. İlk nevbette sanktsiyalar beş büyük devlet bankına, üç energetika, üç mudafaa şirketine qoyuldı. Bunıñ ile iqtisadiyat, neft-gaz, mudafaa saalarına tasir duyuldı. Biz 14 şahıs aqqında malümat azırladıq. Men eñ müim beşinci aqqında aytacam. Bu Sergey Roldugin, Putinniñ balalıq dostu, İvan Savvidi, Devlet dumasınıñ sabıq mebusı, İgor Çayka, Rusiye baş prokurorınıñ oğlu, Ruslan Rostovtsev, Donbassta kömür çıqarılmasını idare ete ve Halqara yatırım banknı. Frenkistannıñ sabıq prezidenti Jak Şirak öldi. O, 86 yaşında edi, Associated France Press agentligi bildirgenine köre, yaqınları arasında ölgen. Sabıq Paris şeer başı, eki kere baş nazir ve Frenkistannıñ 22-nci prezidenti, 1988 senesi ekinci Ukraina prezidenti Leonid Kuçma Şiraknı Ukraina-Frenkistan arasındaki işbirlikniñ inkişafına qoşqan şahsiy issesi içün Yaroslav Mudrıy nişanınen taqdirlengen edi. Rusiyeli rejissör Askold Kurovnıñ Novaya filmi Berlinde aq-uquq qoruyıcı kino festivalinde ğalebe qazandı. Film Novaya gazeta Rusiye neşriyatı mürririyetiniñ yaşayışı aqqında ikâye ete. Kino Veli Brandt adını taşığan kino mukâfatnen taqdirlendi Mukâfatlav merasiminde ukrain rejissörı Oleg Sentsov bulundı. Evel Kurov onıñ aqqında Esnas Rusiye devleti Oleg Sentsovğa qarşı adlı film çıqardı ve 2017 senesi Budapeştte insan aqları aqqında vesiqalı film festivalinde mukâfat aldı. Bu daqiqa bu soñki haberler edi, daa da tafsilâtlıca malümatnı siz uatv.com saytımızda tanışa bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!